Lŏm kơkuh kơ jih jang met wa ƀing tŭ ƀing sang ƀing găp khăp iêng, găp ding mơ̆ mơ̆ng sang đung săp lu mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar lŏn ala. Snăn, ayŏng amai adơi, tơlơi kơ đaŏ hăng tơlơi mă bruă ñu mơthê. Hlăm tơlơi Yuan msĕ, Êđê msĕ ñu laĭ snei: Hlei pô đaŏ srăng tlaih, hlei pô mă bruă srăng hmâo tơlơi mưn. Snăn anai hĭn, hmâo mơ̆ ayŏng adơi drei lu đaŏ hmâo, hmâo jih đaŏ, tơlơi đaŏ hmâo. Ƀiădah tơlơi mă bruă hmâo ôh. Sĭt tơlơi mă bruă. Đaŏ ñu hăng tơlơi mơngăt, ñu mơtlaih mơngăt. Bi drei mă bruă ñu bi mơtlaih hăng tơlơi kơđeh. Snăn tơ anai kâo hmâo tơlơi Aê Diê blŭ hlăm ñu čih Tơlơi Kbiă kơdrêč 3 êlan 7 snei: Yêhôwa laĭ: Kâo ƀuh laih tơlơi knap mñai phung ƀuôn sang kâo hlăm čar Êjip, leh anăn kâo hmư̆ laih tơlơi diñu ur krao kyua phung khua bruă diñu. Kâo thâo kral tơlơi knap diñu. Knap ñu. Snăn ñu čih êlan hlăm 9 anai: Nĕ anai, tơlơi phung Israel ur krao đĭ truh kơ kâo laih. Wăt kâo ƀuh laih tơlơi phung Êjip bi knap diñu. Êlan 10: Rai bĕ, kâo srăng tiŏ ih nao kơ Pharaôn, čiăng kơ ih dưi brei phung ƀuôn sang kâo, phung anak Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip. Hlei pô? Drei ƀuh hlăm tơlơi ñu čih Y-Yôsep, kyuadah ayŏng adơi ñu pô sĭ ñu kơ phung sĭ mnia, blư̆ mnia. Leh phung blư̆ mnia anăn sĭ ti čar Êjip. Leh anăn phung čar Êjip anăn sĭ kơ Phôtipha. Anăn ñu mă bruă hlăm sang Phôtipha anăn, jing jao jih hlăm bruă sang anăn hlăm Phôtipha. Kyuadah êkei Phôtipha anei ñu mă bruă prŏng, ñu pia kơiăng kơ Pharaôn. Snăn yơh, jing ñu čih hlăm hdruôm hră ñu laĭ čăn Y-Yôsep anei jing ƀăt êkei. Snăn yơh, mô̆, mơi lĕ mô̆, Jrai lĕ bơnai Phôtipha anei jing čiăng. Čiăng anăn čiăng đih hrơm, brei Yôsep đih hrơm, Yôsep amâo đih ôh. Anăn hruê sa hruê anăn jing ñu đoh Yôsep nao ƀơi adŭ ñu, Yôsep jing hngah, jing hngah tăm, hngah jing hngah đuĕ hĕ, kbiă hĕ, jing kơtlaih, jing đuôm ao anăn Yôsep ran đuĕ. Snăn ñu truh ñu kŭn ung ñu wĭt tơ ñu laĭ tăn si ngă, ih blei sa čô hlŭn anei dôk pơ sang anei. Ñu čang gŏ kâo, Êđê pia čang gŏ, Yuăn pia anăn hiếp kâo. Snăn yơh Phôtipha anei ăl kơ Yôsep anăn jing mă Yôsep nao krư̆. Snăn hlŭk hlăm sang krư̆ anăn jing msĕ Yuăn pia anăn drei ƀuh tơlơi Yôsep anăn msĕ si ñu đuĕ trŭn. Ƀiădah lŏ ôh ñu dôk pơ sang mnă jing ñu đuĕ đĭ. Ñu pia anăn, msĕ si Yuăn pia anăn thời kỳ đi xuống nhưng mà thời kỳ đi lên. Snăn ñu tôm sa pô kiă mnă arăng jao ñu, ñu kiă mnă. Msĕ si kâo mdlê ñu bi tôm tăt. Leh anăn si ngă ñu bi mblang kơ tơlơi phung dôk sang mnă, ñu pia anăn mta Pharaôn krư̆. Leh anăn ñu mta ñu pia ñu mblang brei nao tơlơi êpei. Leh snăn leh ñu mblang leh anăn čoh hruê tăm phung anăn kbiă tăm si ngă, čô djiê, tui si ñu laĭ ñu mrăm ră čô djiê, čô hdĭp. Leh anăn si ngă, leh anăn truh hruê tăm Pharaôn êpei tăm si ngă, iâu jih jang phung găp hlăm čar Êjip anăn si ngă, brei mblang kơ tơlơi êpei amâo thâo ôh. Anăn čô anăn ƀrơ̆k kơdơr ñu laĭ sa čô phung Hêbrơ dôk sang mnă. Anăn iâu Yôsep kbiă. Anăn Yôsep anăn mblang tơlơi êpei ñu hŏ. Tơlơi êpei anăn jing djŏ. Anăn ñu msĕ si ñu phong chức, ñu pia tể tướng Pharaôn. Ñu pia anăn hlăm tơgŭ Yôsep anăn jih jang tơgŭ kơnơ̆ng ti dlông anăn tơnŭng lĕ ha čô Pharaôn đôč khua. Leh ñu toh krah anăn brei kơ Pharaôn. Brei kơ Yôsep. Snăn mơ̆n anei hĭn ayŏng amai adei. Snăn yơh, truh dôk sui thŭn 400 thŭn, ñu nao hlăm anăn dŭm 75 čô đôč ñu nao anăn. Ñu čih hlăm hdruôm hră. Hlăm 75 čô đôč, ƀiădah anăn truh anei hĭn či ngă. Ñu pia lu msĕ si čuah hlăm ia ksĭ mtŭ hlăm adiê. Anak kơ čô Israel. Leh anăn si ngă mơ̆ ih kiăng kbiă mơ̆ng anăn mơh. Lĕ Môis anŭn sĕ ngă, kơ dah truh 40 thŭn či ñu nao lăng phung ƀôn sang anŭn jing msĕ si ră pia kơ lĕ tơdah ƀôn sang tơjuă sĕ ñu arăng phung ñu pia Êjip tăm phung Hêbrơ tơ ñu tăm wĭt jing djai. Snăn anai, jing sa čô anŭn ƀuh jing lač kơ pha Pharaôn, jing Pharaôn anŭn suôt ñu đuaĭ nao tơ tơntač. Snăn đuaĭ tơntač tơ lăm 40 thŭn anŭn sĕ či ñu dŏ mơ̆ mơ̆ anak yơh. Snăn ñu tôm Yêhôwa, yua kơ mơ̆ Yêsu ih nuk anŭn, Yêhôwa ih nuk anŭn. Snăn ñu tôm sĕ mbĭt tôm tơ ñu pia Yêhôwa tơ anŏ kơnŭ Sinai, tŏng čư̆ Sinai. Snăn yơh, mơ̆ng anŭn yơh. Ñu nao lăng. Ñu nao lăng mơ̆ng anŭn yơh. Aê Diê brơi ñu wĭt kơ čar Êjip. Ñu brơi wĭt kơ čar Êjip. Msĕ si ñu đĭ tơ anai, êlan 11. Ƀiădah Môis lač kơ Aê Diê: Hlơi kâo jing tơdah brơi kâo nao kơ Pharaôn, leh anăn atăt phung anak Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip? Aê Diê lač: Kâo srăng dôk mbĭt hŏng ih, leh anăn anei klei bi mtlaih kơ ih, kâo jing pô tiŏ nao ih, leh ih atăt ba phung ƀuôn sang kbiă mơ̆ng čar Êjip, diih srăng kkuh mpŭ kơ Aê Diê ti dlông čư̆ anei. Êlan 13. Môis lač kơ Aê Diê: Tơdah kâo truh kơ phung anak Israel leh anăn lač kơ diñu: Aê Diê phung diih tiŏ hriê kâo kơ diih, leh anăn tơdah diñu êmuh kơ kâo: Hlơi anăn ñu? Ya kâo lŏ wĭt lač kơ diñu? Ñu lač tơ̆n, Aê Diê lač kơ Môis snăn: Kâo jing pô kâo jing, leh anăn ñu lač brơi ih lač snei: Kâo phung ƀuôn sang Israel, pô kâo jing tiŏ hriê kâo kơ diih. Aê Diê lač kơ ñu, Aê Diê lač kơ Môis: Brơi ih blŭ kơ phung ƀuôn sang Israel anei: Yêhôwa Aê Diê phung diih, Aê Diê Abraham, Aê Diê Isak, leh anăn Aê Diê Yakôb tiŏ hriê kâo kơ diih. Anei yơh anak kâo dôk hlŏng lar. Anei yơh arăng srăng hdơr kơ kâo hlăm jih jang ênuk. Snăn drei ƀuh, anei hĭn msĕ si kâo wăt lač wĭt lač nao klei anei. Drei đaŏ đôč, ƀiă drei čang mŭt kơpul ôh. Drei mất quyền lợi. Drei đaŏ đôč, anăn đa lač tơ̆n truh kơ Mi čang mŭt kơpul. Anăn anei hĭn kâo lač kơ ih anăn ih mŭt kơpul. Kơ tơdah anei hĭn drei ƀuh klei mâo klei bi êdah. Kơ tơdah drei bi mni wĭt lač wĭt lač nao sa čô msĕ si Y Duen Ƀuôn Dap. Anei hĭn mă bruă arăng tŭ ư leh. Kơ tơdah ñu mâo sang bi kƀĭn ti anôk čar Mi dih srăng, ih dei srăng ñu hưn dah kơ sang anăn ƀiădah ñu ka brơi hưn dah ôh. Snăn drei ƀuh klei bi êdah ñu lač wĭt lač nao, či nao ti anôk Washington DC. Nao ur triu ênuk anăn hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Hlăm jih jang ñu pia ti čar Mi, ti čar Thái Lan hngah sơăi kơ klei ru blŭ, ru lač kơ klei phung 94 čô arăng krư̆ đăl anăn. Snăn Y Duen ñu nao ti Washington DC lơ 10 mlan 7 thŭn 2023 sa blư̆. Blư̆ tal dua hruê 16, lơ 16 mlan 9 thŭn 2023. Tal tlâo lơ 9 mlan 3 thŭn 2024. Snăn kâo čang pơñă ayŏng adei drei. Đưm đă lŏm msĕ mơh. Aê Diê ñu rŭ dơ̆ng sa čô phung Israel msĕ si Môis nao mtlaih phung dôk hlŭn ti Êjip. Snăn mơ̆n anei Aê Diê ñu bi rŭ pơdô ñu brơi kơ Y Pham Êñuôl. Pô akŏ Y Pham Êñuôl msĕ si kơnuk kơna cộng sản wơ̆t msĕ si Khmer Đỏ mbĭt hăng ñu pia anăn phung lĕ kơ sem bi mdjiê hĕ leh. Leh anăn si ngă pô tiếp theo lŏ msĕ si lĕ pô Sarkơk. Sarkơk ăt kơnuk kơna tiŏ nao phung jơ̆ng kơngan ñu dôk mbĭt hlăm sang Aê Diê, ană čư̆ anăn jing msĕ si kơ ƀuh ană ñu mlan 1 thŭn 2019 leh bi mdjiê ơi khua Sarkơk. Wơ̆t ană kơ Y Thom. Anăn anei Aê Diê srăng čuăn ruah sa pô lŏ, sa čô lŏ, Yuăn pia một vị cứu tinh. Snăn ñu čih tơ anei kơ ƀuh hlăm hdruôm hră Aê Diê. Ñu pia một vị cứu tinh anei tơ anei kơ ƀuh. Hlăm tui si kơ ƀuh. Anei ñu čih tơ anei. Hlăm dŭm hră, ñu pia anŭn, khua phat kơđi hlăm tơlơi Yuan pia các quan xét. Dân Israel kêu cầu Đức Giê-hô-va. Đức Giê-hô-va dấy lên cho họ một vị cứu tinh là Ốt-ni-ên. Ốt-ni-ên con trai của Kê-na, em trai của Ca-lép, và ông này giải cứu họ. Ƀuh mơ̆? Pô anai jing pô pơklaih ñu. Ñu čih tui si hlăm tơlơi anai, hlăm Êsai kơdrêč 18 êlan 20, hlăm tơlơi Yuan ñu klă hĭn hlăm kơđi čih. Đó là dấu hiệu và bằng chứng cho Đức Giê-hô-va vạn quân tại đất Ai Cập, khi họ kêu cầu Đức Giê-hô-va vì bị áp bức, thì Ngài sẽ sai một vị cứu tinh đến bảo vệ và giải cứu họ. Hlơi pô? Drei ƀuh. Vị cứu tinh đó là ai? Hlăm anŭn ñu pia Ốt-ni-ên hă, mơdah Môis, Môis. Snăn mơ̆ng anai, Aê Diê ñu Yuan pia dấy lên một vị cứu tinh, hlơi pô? Drei thâo krăl. Tui hlue kâo ƀuh chắc chắn, msĕ si ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih, mơdah Y Duen, mơdah pô mkăn. Snăn Y Duen anai, msĕ ñu, djŏ ñu mđĭ pô ñu khua ôh. Msĕ si ti anôk kơdrăn tač. Hlơi pô? Y-Môis, laih anŭn Kaleb, laih Yôsuê. Y-Môis anŭn sĭt ñu. Y-Môis tăt ba phung ƀuôn sang Israel nao ti anôk ñu pia xứ Kanaan, ƀuôn Kanaan, wơ̆t ƀuôn Aê Diê ƀuăn. Snăn Y-Môis sĭt ngă ñu vi phạm tơlơi soh, anŭn ñu lui. Lui tơ ñu đa djai tơ kơdrăn tač. Ƀuh mơ̆. Snăn, tơlơi anai kâo ăt dlê ôh, ayŏng adơi thâo mă. Snăn mơ̆ anai hĭn Aê Diê ñu kơjŏng ba msĕ si Y Duen. Čang brơi arăng pia anŭn tơlơi kơ bi mtlaih anăk Đêga drei hlăm hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yua dah Mi Prăng trŭn laih tơlơi dăp ngư Tây Nguyên. Drei ƀu hmư̆ asăp Mi Prăng ôh, drei hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn yơh drei lĕ hlăm tơlơi ngă hlŭn kơ phung kơnuk kơna Cộng sản. Msĕ đưm lă lơm msĕ mơ̆ phung Êjip anai ƀu hmư̆ ôh asăp Aê Diê. Snăn Aê Diê jao kơ ñu ngă hlŭn kơ pô mkăn. Hlăm anŭn dŭm 8 thŭn ñu laĭ. Drei ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră. Ih đŏk hlăm hră mơdah bruă ƀing kơna kơ tơjuh, kơ tui čih čang. Mơdah tơlơi kơbiă, ih ƀuh yơh. Anai hĭn msĕ si kâo laĭ tơ̆n drei lu hlăm hră Aê Diê liên quan, ñu pia liên quan. Anŭn ih lăng hdruôm hră ñu pia Xuất Ê-díp-tô Ký. Tơlơi kơbiă ñu čih hlăm tơlơi Yuan snei. Chúa ñu hạ, ñu pia anŭn Chúa hằng hữu ñu pia anŭn. Phán bảo Môi-se: Ta cho con làm chúa của Pharaôn. Ih ƀuh mơ̆? Chúa của Pharaôn. Msĕ si đa klem blang Aê Diê kơ Pharaôn. Msĕ si dŏ dlông tơ pơ Pharaôn lŏ. Còn Aaron phát ngôn viên cho con. Phát ngôn viên, ñu pia phát ngôn viên anai msĕ si hlơi pô? Drei ƀuh. Pô hưn êlâo đe pia. Yuan pia phát ngôn viên, tức là ngôn viên. Msĕ si pô đại diện brơi kơ sa čô pô mă bruă. Msĕ si Việt Nam, msĕ si hlơi pô, bà Phạm Thu Hằng. Bộ Ngoại giao, tức là ñu pia anŭn phát ngôn viên của kơnuk kơna Cộng sản. Snăn mơ̆ Aaron jing phát ngôn viên pô hưn laĭ kơ tơlơi jing kơ Môis, tơlơi Môis čang nao mtlaih kơ phung Israel. Jih jang tơlơi dưi hlơi pô, mơ̆ng Aê Diê brơi ñu. Jih jang msĕ si Y Duen hrơi adai, ñu mâo tơlơi dưi sĭt ngă Aê Diê. Jih jang bruă Aê Diê, ƀiădah hlăm kơnuk kơna quốc tế brơi tơlơi dưi kơ ñu. Ñu dưi ngă. Msĕ si drei ƀuh phung Israel wĭt kơ anôk čar ñu pia hồi hương năm 1945 jơ̆m anai ñu. Hlơi pô kĭ hră, ăt Mi mơ̆ kĭ hră. Anŭn đe drei, drei čăn, drei đaŏ snei đaŏ Aê Diê yơh. Anŭn kâo laĭ, ih nao krư̆ kơđăl ti Nam Hà, ih nao krư̆ kơđăl ti Thanh Hóa, ih nao krư̆ kơđăl ti Gia Trung, ih nao krư̆ kơđăl ti anôk anai anôk adih. Phŭn dŏ kơ yua kăt, yua brơi, kơ yua dah đaŏ, kơ yua dah đaŏ đôč ƀu mâo ôh, arăng mâo krư̆ ôh, drei đaŏ drei čang lŏn ala, drei đaŏ čang brơi kơnuk kơna Đêga drei hơjăn, khul hơjăn, laih drei đaŏ Drei ƀuh tơlơi kơnuk kơna cộng sản ngă sat, drei čang kơnuk kơna cộng sản ñu wĭt čih lŏn čar ñu Hà Nội dih. Snăn yơh Yuăn ƀuh tơlơi anăn yơh Yuăn mă krư̆ drei, đăl drei. Snăn kông lao ih Yuăn pia, kông lao ih tơdah ih ƀuh hlue ôh pô anai. Tơdah hruê adih si ngă, pô anai ñu mơ̆ jing hĕ lŏn čar, mơ̆ hĕ. Ƀiădah ih ƀuh hlue ñu ôh, kâo lač kơpă xin lỗi. Ih mơ̆ mâo kông lŏ ôh. Yuăn pia mâo kông ôh. Ơi mang, tơlơi ih krư̆ đăl brơi mơ̆n dih. Mâo kông ôh. Yuăn pia măt ƀâo mơ̆ lŏ lăm čô. Snăn čih čang bruă anăn tơƀuh. Snăn kông lao drei, jum snăk drei góp phần xây dựng, ru Y Duen, mă bruă hăng Y Duen. Leh anăn mơit jăm năng ta kơnuk kơna tơjuă ngă sat drei. Drei Y Duen, brei kơ Y Duen, Y Duen đưp nao kơ hlăm, ñu pia Amêrik. Ti phung quốc tế, phung quốc tế dlăng tơlơi tơjuă. Snăn yơh. Ih thâo mơ̆, tơlơi arăng thâo anai. Lu pô hrơi tơthă anai, lu pô cung cấp thông tin kơ quốc tế. Msĕ ñŭk, msĕ arăng lač anăn, phung, ñu pia anăn, kơpul, ñu pia anăn Đêga vì công lý anăn. Đŭ mơit mơai yơh, leh anăn Đêga sĕ mơit nao sĕ Y Duen sĕ mơ̆. Mơai mơ̆. Yua anăn yơh. Msĕ si arăng lač anăn Aê Diê hmư̆ kơ tơlơi ur krao. Hmư̆ leh tơlơi ur krao tơjuă. Tơlơi anai ñu dính líu ñu pia anăn liên quan hlăm Kinh Thánh mơ̆ ƀu djŏ lĕ ai mang ôh ayŏng amai adei. Tơ anai jing drei New Free, mdih mdei, bơni lač jăk ayŏng adei lu. Ayŏng adei brei khám phá hlăm tơlơi video anai leh anăn ih pô bình luận tơlơi blŭ anai, mơdah djăp, mơdah ka djăp, kâo bơni lač jăk lu.